paar aastat tagasi ühel augustikuisel pärastlõunal hakkasin töölt koju sõitma. Kuna minu töö viib mind erinevatesse paikadesse üle Eesti, siis alati ma ei tea, kuidas sealt koju sõita ja nii ka seekord pidin võtma appi Google Mapsi. Ma sisestasin enda asukoha ja sihtpunkti ja mulle kuvati ilus kaart, kuidas ma jõuan koju. Vähe sellest, üks nais hääl hakkas mulle ütlema ette, kuhu ja millal ma peaksin pöörama. Järgmisel päeval hommikujooksu tehes mõtlesin kõigil oma unistustele ja eesmärkidele, mis veel täitmata, ja otsustasin, et hakkan ühega neist pihta, aitab unistamisest. Võtsin tol hetkel selle kõige suurema unistuse anda välja päris oma raamat. Ma teadsin, kus ma selle ideega asun, ja ma suutsin ka paika panna, mis ajal ma tahan selle raamatu välja anda. Aga keegi ei joonistanud sinna vahele mulle teekonda. Kuidas ma saaksin siis sellest tänasest päevast sinna soovitud tulevikku? Isegi mingit naishäält ei saanud tellida, kes hakkaks siis ütlema, et mis samm millalgi teha, et see raamat välja anda. Ma pidin selle pildi endale ise joonistama. Ja selline ta tuli. Ma panin selle seinale, et ma seda igapäev näeksin ja mitte ainult ei näeks, vaid tahaksin tõesti igapäev ka selle unistuse suunas samme astuda. Ma sain seda täiendada või tõmmata ring ümber asjadele, mis juba tehtud. Ja 2014 aastal, tegelikult küll 20. detsembril, hoidsin käest trükisooja ise enda tehtud raamatut. Selle raamatu juures on veel üks vahva konks. Unistus oma raamatust on mul olnud nii kaua, kui ma ennast mäletan, aga suure lugeja ja kirjutajana arvasin ma alati, et see raamatut saab olema lühiromaan või novell, aga läks teisiti. Ma andsin välja joonistatud raamatu. Aga mis siis läks teisiti? Teisiti läks see, et 2013 aasta maikuus olin ma tutvunud graafilise lihtsustamise ja kiirete ning lihtsate joonistusvõtetega. Ja sealt algas minu teekond, mis on täis uskumist, et kõik on võimalik. Ja mitte ainult sellepärast, et ma olin saanud murda ühe enda piirava uskumuse joonistamise kohta ja tänu sellega toonud enda ellu ka väga palju loovust ning mängu, vaid ka tänu sellele, et ma olin saanud ühe praktilise tööriista, kuidas joonistada ja kujutada tulevikku. Jagan teiega veel ühe loo. Mõni aeg tagasi võttis minuga ühendust ühe ettevõtte juht, kes ütles, et ta tahab hakata looma ettevõtte strateegiat ja ta tahab, et see oleks tehtud nii, et iga töötaja ettevõttes saaks päriselt osaleda temast endast koristajani välja. Ja mitte ainult osaleda, vaid saaks ka päriselt aru, miks strateegiat tehakse, kuidas seda luuakse ja kuidas seda ellu viia. Taaskord võtsime appi visuaali. Väike tehniline. Nii on parem nii näha. Me panime selle seinale ja läksime teekonnale. Esialgu oli see küll suhteliselt tühi, aga töötajad nägid täpselt, millest üks strateegia koosneb ja missugused sammud meid järgnevatel kokkusaamistel ees ootavad. Ja hakkasimegi siis igal kokkusaamisel liha luudele kasvatama vastavalt sellele, millest me siis rääkisime ja me saime luua sildu erinevate teemade vahel. Ehk siis kõik töötajad nägid seda protsessi, nad mõistsid seda ja nad tahtsid ka päriselt panustada. Sest tulevik oli sõna otseses mõttes neile ette joonistatud ja täna tahavad nad ka päriselt panustada, et see strateegia ellu viia. Päris ilusad jutud ja loogiline. Ma tean kõike seda juba. Mõtled kindlasti. Aga siin on üks väike konks, et ma võiks ka seda ise proovida, aga ma ei oska joonistada.
Tõstke palun käsi kõik, kes arvavad, et nad ei oska joonistada. Ja kahjuks mul on see juba ka siia sisse kirjutatud, et vau, nii palju käsi. Sest ma olen juba natuke kogenud seda, et kui on ruumis 20 inimest, siis üks arglik julgeb käedasta ja täna on meid palju rohkem. Ja huvitavam oli küsida niipidi, kui ma oleks küsinud, et tõstke käsi, kes oskavad, oleks palju vähem teist saanud teha sooja. Aga vähemalt ei ole ma täna siin ilma asjata, sest ma olen täna siin, et murda ka teie piirav uskumus ja anda teile siis tore tööriste, millega kujutada tulevikku. Aga ennem kui me läheme selle tööriista juurde, siis on mul veel üks palve. Kätte ei pea tõstma, lihtsalt mõelge ennast tagasi 5-aastaseks. Tõenäoliselt 5-aastasena oleksite te kõik mitte ainult tõstnud käe, vaid jooksnud lavale oma joonistusi näitama teistele. Sest 5-aastasena oli see midagi, mida me tegime iga päev. See oli meie mõtete ja tunnete väljendamise viis ja me teadsime, et me oskame joonistada. Tõenäoliselt ei ole meie joonistusoskus väga palju muutunudki. Muutunud on lihtsalt meie arvamus, et see ei ole piisavalt hea enam. Sest mingi hetk tulid sõnad, hakati hindama, võib-olla isegi öeldi, et sina võid minna kunstiringi, sina võid minna kunstiringi, aga sina ära mine. Ja mingi hetk kasvasime suureks ja arvasime, et joonistamine, see on ju lastele. Aga ometi, kui paljud teist haaravad nüüdki pliiatsi ja paperi, kui on mingi olukord, mida me ei oska teistele selgeks teha, ja siis tekib kiusatus luua üks kiire skeem või sketch. Jaa, ma näen, on ära tundmist. Aga kui on mingi teadlik olukord, ei võta me millegi pärast joonistamist kui tööriista endale appi, et selgitada mingit protsessi, esitleda ideed või miks mitte TEDxil teha isikupärasemaid märkmeid. Jah, ma tean, nii hirmus on see joonistamine, aga vaatame seda siis lähemalt. Nii et võtke nüüd oma märkmikud siis lahti, kirjapulgad kätte, kui te seda veel teinud ei ole. Ja läheme sellele hirmsale teekonnale siis. Ja palun tehke kaasa kõik, mis mina siin ees teen, sest nüüd on see aeg, kus te saate siis need lihtsad ja kiired mõned nipikesed, kuidas joonistada. Inimese joonistamine on alati see kõige raskem asi ja mina õpetan teid joonistama inimest, kes tekib, viieharulisest tähest. Tehke ka teie endale viieharuline täht, mitte siis seda, aga ilus viieharuline täht. Oi, endal läks. Ja inimene tekib sellest niimoodi, et me joonistame inimese pea. No, paneme talle siis silmad ja suuga. Ja tähe neljast harust tekivad talle käed ja jalad. Ja ongi inimene. Proovime veel. Seekord tõstame tal käed natuke ülesse. Sest väga harva inimene seisab tegelikult nii, eks ju. Proovime ka, kui me paneme tal natuke loomulikuma asendi, käed alla, ilusti jalad ja ongi. Vahva tähemehike. Mõnikord räägime inimgruppidest hoopis, näiteks lähete koju räägite, oi kui palju inimesi oli saalis. Ja selleks teeme näiteks 4 pead. Miks ma ei tee nina või kõrvu, on tegelikult see, et visuaalil ei omagi tähtsust, millised on ripsmed või varbaküüned. Tähtis on näidata, et me räägime mingist inimesest. Tegime need 4 pead ära ja läheme nüüd teekonnale siit kehadega, teeme esimese mehikese käe ja jala. Ja siis just kui kuuse puu läheme siit, liigume viimase mehikese juurde ja ongi inimeste punt. Keegi ei tule lugema neid jalgu ja ei ütle, et kellel siin on 3 jalga või kellel 1. Kõik saavad aru, me räägime mingist inimgruppist. Joonistame ühe jutumulli, teeme ringi, aga jätame siit siis väikse vahe vahele ja tõmbame siia väikese otsa. Või teeme jutumulli
kandilise ja jälle teeme siia väikese otsa. Siia saame mingi olulise info kirjutada, mida näiteks need inimesed räägivad. Vaatame veel, võtame veel ühe ristküliku, joonistame see korda ilusti välja. Võtame kolm nurgaappi, teeme siia alla. Ja nüüd tõmbame siksaki siia, just kui meil oleks T5, mis on maa sisse löödud. Jälle, hea koht, kuhu olulist infot kirjutada. Või võtame ühe piklikuma ristküliku. Ja teeme talle kaks kolm nurka, siia nurka ja siia nurka. Ja meil on just kui paperileht, mis on ülevalt ja alt ära murtud. Toome ruumilisust. Me võime teha seda ka niipidi. Ja näiteks võtame M-tähed appi ja tuleb üks vahva pealkirja alus, kus on midagi uhket kirjutatud. Vaatame siis paar asja veel. Näiteks, mida veel saab teha ühe ristkülikuga. Kui me teeme need kolm haru ära, tõmbame siia sellised väiksed kõrvakesed justkui ja ühendame need siit ja tuleb nool. Panen vahepeal uue valge lehe ja näitan näiteks paar sümbolit, mida saab joonistada. Võtame jälle ringi appi, teeme ringi ja tõmbame talle sellised väiksed kõrvakesed siia. Nüüd võtame appi S-tähe ja läheme siit, teeme sellise topelt S-tähe. Nii, keegi juba aimab, mis siit tulemas on. Üks hea idee pirn. Teeme siia keskele veel kolm sõlme ka valguse ümber ja ongi üks vahva idee pirn. Ja nüüd tuleb mu lemmikasi. Kaks ringi, üksteisest natuke eemal. Ja ühendame selle M-tähega need rattad. Vau! Paneme siia siis ühed lenksud ja istme ka. Ei pidanudki jalgratast leiutama, oligi nii lihtne joonistada. Aitäh teile! Kohustuslik joonistamise osa on läbi, aga vaatame nüüd, mis selle joonistusega peale hakata. Ehk siis paneme nad kokku nüüd üheks visuaaliks ja olemegi graafiliselt lihtsustanud ühe teema, kus on siis ühel pinnal näha kõik see oluline, et miks me midagi teeme, kuhu me sellega jõuda tahame. Ja graafiline lihtsustamine ongi selline geniaalselt lihtne tööriist selleks, et abistada mingite tähenduslike ja mõtestatud protsesside loomist. Ja lisaks joonistamisele on siin väga tähtis koht ka küsimuste küsimusel ning struktureerimisel. Ja tegelikult ma võin öelda, et neid kahte viimast on isegi raskem õppida kui joonistamist, aga joonistamist kardavad täiskasvanud millegi pärast just rohkem. Aga mida me siis tegelikult nii väga joonistasime? Tõmbasime mõned kriipsud, tegime mõned kolm nurgad, mõned neli nurgad, mõned ringid. Mis ei tähenda, et siia ei võiks ka mõned sümbolid juurde joonistada, tergutada siis visuaalselt meelt ja tuua vahetevahel ka natuke mängulisust oma piltidesse. Graafiline lihtsustamine iseenesest ei ole midagi uut. Kui me mõtleme näiteks koopamaalingutele või sõjaplaanidele või mõtleme, kuidas resissöörid, arhitektid või disainerid oma tööd teevad, kasutades infograafikat, piktogramme, sümboleid. Aga nüüd on see toodud lähemale ka kõigile teistele, et me ei mõtleks, et ainult need, kes on ülikoolis joonistamist õppinud või kelle ameti nimetus seda lubab, tohivad joonistada. Ja on nimetatudki graafiliseks lihtsustamiseks
graphic facilitation. Ja seda võivad kõik kasutada vastavalt eelnevatele lugudele, siis kas luues oma unistuste kaarte või strateegiaid, tehes isikupärasemaid märkmeid või näiteks mõtestada mõnda koosolekut, kui meil on pildina ajakava ees, tunnis teha näiteks lastega mõtestada tundi, miks me midagi õppime, mis me järgmine kord hakkame tegema. Või miks mitte plaanida perepuhkust hoopiski lastega koos, kui lõpus see võiks olla. Ma arvan, et koos joonistamine on väärt proovimist, sest kui me paneme pildi seinale, siis see ergutab meie kujutlusvõimet, see annab võimaluse koos loomiseks, me saame juurde astuda ja seal samas tuleb ka see, et see loob omaniku tunnet. Meie oleme selle teinud, meie viime sellega ellu. Ta toob selgust, öeldakse, et ei ole midagi, mida visualiseerimine ei annaks lahendada ja kui ta ei anna lahendada, siis ta näitab, mis jamas ollakse. On isiklikum kui PowerPoint. Võtke vahel paper ja pliiats hoopis kasutusele ja PowerPointis me unustame juba ära, mis see esimene slaid oli, kui kümnes juba käimas on. Ja anna pausat tagasi siit, et ehk ma räägin pildiga, mitte inimesega. Mulle meeldib ütelda, et ma olen just kui missioonil olev pioneer, kes 3 aastat tagasi avastas, et oskab joonistada ja tahab seda veendumust viia nüüd ka kõigi teiste täiskasvanuteni. Aga graafilise lihtsustamise edendaja ei ole ma mitte ainult see tõttu, et ütlen veelkord, see on geniaalselt lihtne tööriist või et see minu enda elu nii palju muutis. Aga võib-olla seepärast, et ma näen inimeste rõõmu, kui nad avastavad, et nad oskavad joonistada. Täna siia tulles ei uskund ka teie, et te võiksite joonistada näiteks jalgratast, aga nüüd koju minnes võite seda julgelt teistele näidata või kuidas sünnib tähemehike või teeviit või mõni suurem protsess. Võib-olla tõesti tahab natuke julgust, et seda tööalaselt teistega koos kasutada, aga harjutama võite hakata juba täna. Ehk siis järgmiseid esinejaid kuulates luua natukene visuaalsemaid märkmeid, mitte lihtsalt kirjutada esineja sõnu ülesse, vaid mis on sinu arusaam ja suhestumine sellega, mis ta räägib. Haara kõrva ja käe vahele aktiivsemalt veel oma aju ka ja pane sümboleid sisse. Vaata, mis sünnib. Tere tulemast joonistajate sekka!